TV One. He maha ngā take hei kōkiritanga ake mā te Minita i ngā take Māori a te tau hou. Otirā, tērā te whakahau kia āta whakatikatika ia i tana tari i Te Puni Kōkiri. Ai marika me taringa areare atu a Ngāti Tōrangapū ki ngā whakatau a te mātanga nei a Hēnare Kīngi, ki te kore, nā rātou anō pea tā rātou kai i kimi. Ehara a Henare Kingi i te tangata pupuri whakaaro mō ngā take tōrangapū. Kei whea ngā hua o ngā mahi a Paul Quinn? Kāore hua. Ā, he pērā anō tana whakatau mō te tari a te Minita Māori. Koinei tēnei kotahi o ngā tino tari ngoikore rawa atu i roto i ngā tari a te kāwanatanga, ko Te Puni Kōkiri. He aha i pērā ai? E ai ki ngā rangahau hou nā te rōpū UMR, kei raro a Te Puni Kōkiri e putu ana. He 750 ngā tāngata i uiuia, engari he 22 paihēneti anake e rata ana. Mea ko hau nōki te tai kei te tatari a hea rā anō e kitea ai ngā mahi tūturu a te tari nei. E kitea ake ana te whakapoupou i ā rātou moni, engari kāhore e kitea ake ana ngā hua. I tēnei tau he 100,000 tāra i whakapaua e Te Puni Kōkiri i runga i te haki, he 3 miriona i oatitia mō te epu whutupōro. We must be satisfied that it's a good use of public money and delivers value for money. Kāre a Henare Kingi i te kite i taua wāriu rā. Māori, me aha a Pita Sharples hei whakatikatika i tana tari? Me oho ake ia. Me te mea, mehemea kei te hanga parengia mai ana kanohi, e oho ake. Nō nakuanei i whakarewahia e Te Puni Kōkiri te kaupapa kaitoko hei tauawhi i ngā whānau. Hei tā Henare, me hāngai te tari ki te kaupapa tū tangata, otirā ngā rā o mua. Kei reira ngā mea pērā i a Whetū Tirikātene mā rā i mahi i roto i te tari nei. Ko rātou ngā mea e puta haere ana ki te manaaki, ki te whakarongo. I tēnei wā, kāore e kitea ana ērā momo i roto i te tari nei. Nō reira, e ai ki a UMR, ko TPK te ngoikore, engari ko wai hoki ia te tari kua eke ki te taumata? Ko wai atu hoki i te tari tinei ahi? Tina Wickliffe, Te Karere.